Nos ta on, shonan tur bon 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 fin di siman. Tribuna Popular bibu, manera bo acostumbrá. Ay sí, bibu nos ta. Los aretes que le faltan a la luna. Amo, aretas que le faltan a la luna. Un saludo, un saludo pa tur nos hendenan sacado e potretnan. Te aya, te aya, te ariba nan den Cerro Alto. Nan sa ta ken, nan sa ta ken. Tur kos bon. Taina, Taina ta mas di dos aña. Taina ta e felicitacion di su hermano Milan. Naturalmente tambe di mama Dacia, su tata Miguel, su opa Dennis, su oma Dinaida, di pa tambe naturalmente, di tionan Damy, McCollen cu Emeka, naturalmente tambe di tanti. Tur kos bon. Tusi Mateo, su dos prinsesitanan ta manda felicita Tusi hunto cu e prins mala mucha ya, ha? Tambe di tante Liz, oma Magda y opa Chippy ta manda felicita Tusi, Tusi Mateo, tur cos bon. Naturalmente tambe su ruman muhe Liz ta manda felicite y tante te caminda nan ta aya hunto cu e dos sobrinonan y tur e sobra tionan. Imagina bo, tio, papia ku tio Levi, ma tende ku nan bolbe sinta den tio Levi su lugar ta come tio Levi un ta dia nunca. Ay no, increíble. Tio Levi ku ku Katy. Ay no, ay no, tosi papia ku tio. Ey, esaki ta un felicitacion pa un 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 hende ku ta tur dia mi kier sa fe banda di Epa! Oyentenan mi kibra e transmision aki nan pa desea un hende ku a kaba di haña un bon notisia, pasobra e di ku mi si e notisia ta positif e t'ei awe. Rochelle Martijn ta back in town, gekureerd door di Laboratorio a manda indikele, mi ta imagina mi no. En dat bo sinti banda, bo ta bo ta konta nos koma. Of banda mi, ami ta vakuna, ami ku Angelo ta vakuna. No, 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 Dor ku ta einan, e ke anatorio eso ke ta. Ah, di falta un stoel, no? Si, ta kon juist. No sa papia bek ku Rochelle. JJ, tambe Matthew ta hasi aña awe. JJ, bo ta e felicitacion. Bo no ta sa no? Lulu ta manda felicita bo i bo sobra. Coleganan, ay JJ nan sa cu ta un fiel oyente bo ta di Tribuna Popular. Tur cos bon JJ, hopi aña mas di bida. JJ Matthew, bo ta na Curaçao of bo ta na Sint Maarten? Cuida cu bo brother, bo mes sa, tur cos bon. Ah, nos ta wena rato riba Allison, el a wesi cu e gentleman bo su stoel pa Rochelle. Rochelle, caba bay? Bon nos te, mi tin cu bisa cu gozando di bon salud, danki Dios. Oyentenan, Etienne tabata realmente bel, constantemente keda wak con ta cu e salud, con bo ta sinti, con ta bayendo. Anto te cu ayer anochi nos ta papia, mi ta bisa e bon Etienne, hopi mas miho, eigenlijk mi no ta sinti nada mas. Un par di dia caba mi no ta sinti nada, e ta cumbia wel, nos ta bay regel pa bo test. Sí, sí, mesora, buena orde. Mesora, mesora ke men e oyentenan Etienne tin su connections nan, ke men Etienne a regla e cos ey pa awe mi ta trempa y mi por a bay test. Meneer resultado cu ta positivo o negativo, sorry. Resultado ta negatief. Sí, e resultado ta negatief. Dus Que no tiene mas, juist. Tur hende na cas ta salud, tur cos ta ok. Tur cos ta ok. Yuchi keda bon. Yuchi keda bon, tur hende ta ok. Bon, mi ta, mi casá mi ta kere nos lo tin cu, Fleur a ama test ora ki mi di boso kico, aki rato mi ta kere ta importante pa e tambe test, ya luego rei. Pa ta sigur. Ya, so ta hende grandi con cu bay bin. Hende grandi. E ta mayor, e ta adulto, si. Si. Pero di con Nari? Un hende grandi tambe di wak ta casá. Si, no, so. Ami tambe ta casá. Angelo a tende cu hende grandi, Angelo su rela ta para y mi sa di con. No conoce hende grandi. Mi sa di con. Adulto mayor. Awor tende. Ay. Dus, oyentenan mira ki a movilisa. Angelo ta di di dala baho aki dan. Ay Dios. No, pero wak. Bo tabata gewoon salud, toch? Sí. Bo ta bon bon. Bo sa dikon? Pa e inkredulonan ku ta pensa ku nan ta salú, anto nan ta bonbon, bañ'é tòg. Ya. Sí, e no ta, e no ta diskriminá, dus mañ'é tòg, sí. M'a pasa sigur henter un siman tambe ku keintura tur dia, un keintura ku no ta ta bai, ke men, ya, e ta bai pero bai bin, bai bin, ke men ègt ku bo ta pensa, Awor si ta kla, no, un otro siklo di keintura ke men bo sa ku bo kurpa ta tabata bringando. Danki Dios ku rosea no ta tin nada. Esei ta ègt loke ku mi a keda bene monitor tambe mi rosea, pasobra asina ku mi sinti ku si esei lo kuminsá drenta den problema lo mi a ègt panic, mi ta kere hopi, si, si, i mi ta i mi ta kere pa mi mes tambe e e shock lo tabata, ya. Uf, ferfelu. Bo si si bo mester pasa Angoa, nan bisa bo den ki periodo bo ta mag te pasa Angoa? Eigenlijk prome ku mi a test positief, so mi ta e skol, dus nos a haña e yamada tambe pa bai bakuná prome ku esaki, pero ami tabata pendiente pasobra dor ku mi yu a test positief ami no por a join mi koleganan den e rondo ei. Dus eigenlijk Awor aki ainda mi no a papia ku trabou tampoko, letterlijk m'a sali ADC bin aki na Anshonan, ke men. Ta pa bo sange tene, pa bo sange tene le. Ke men, ya, mi no sa kon e kon e proseso ei ta bai awor aki, dus lo mi tin ku informá. Ok, nos nos ta tene un beki. Alison. Bon dia, un bon dia na tur tur nos oyentenan. Rochelle, bon bini. Danki, danki. Contento di tende cu bo ta bon riba pia, bon di salud. Yes. Forsa, nos ta sigui desea bo pa bo mantene esey persona. Te si ta bida, no? Sin salud bo no tin nada. No tur nos oyentenan contento un bia mas. Awe ta djasabra, mei mei di un lockdown. Ke tu bay? Sigur. Bo a cuminsa costuma, no? Si, pero no ta un bon cos si. No, no. Cu lockdown, mi ta supone cu dia 28, momento scolnan habri, ba habri lockdown tambe mesora. No, Anke, no. no, dia 30 gobierno a bisa cu e lo bay anuncia e cambionan. Pero mi no sa con pa polis ta si controla momento cu bo a habri scolnan. Bo Bernardo na un time frame. Correcto. Bay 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 yu scol bin cas bek. Correcto. Ya, mi ta biba na Westpunt, e yu a bin scol na Punda, mi a keda lora rond wak e yu caba. Abo ke mi bo gasta gasolin bay bek. Bay te bek, bay kor bay bek Westpunt bin bek pariba. Ma keda lora ki banda na mes warda e skol kaba. Ayer ku pret napa napa rugay ta sa keda si riba kaya. E pobo ta tin nesesidat di sali un rato mira kaya gewoon. I kere mi, E kere koe ta mi. komprendibel no? Si. Kere mi no es masha fasil tin bia pa nos bisa nan keda kas. Mi mes ta rekomenda nan keda kas pa stimula pero keda kas pa un par di hende ta difisil pasobra no ta tur hende tin e kas ku abo tin. Ey, Por ta no. si mi tin ku keda den bo kas lo mi keda ku plaser. Por ta. Bo ta papia di Rochelle. Tambe pasobra bo tin bo pero pasobra pasobra wak e e e ta fásil bisa hende keda kas kaminda e hende biba di hustle amo ta hustle henter dia pa biba e sinkuenta florino Ta di dje ta biba awo e no tine dus e no por habri e frigidel sera kada sinku minuut manera abo por. Ta p'esei mi ta contento cu mas pronto posibel. Ayer ta un fiesta total na Boneiru ora cu Boneiru a habri. Net riba un djabierne ruman. Net riba un djabierne. Gobierno di Kòrsou no hasi e kos nunka mas. Pasobra ta kòrda Kòrsou ta habri e kos. Sí, Pero sí. i tin como ta como ta Bo evite riba djabierne, ok ruman. bo ta bo ta habri dia 30 Boneiru prome riba mei prome djabierne mei bo kaya tin ta druk druk na bo ta Boneiru ya. liber. Dus e ta keda un kos. M'a tuma nota ku tin alrededor di 65 hende a bakuná kaba. Mi ta kere mas lat nos tuma kontakto ku nos amigu Jerry Semper pa nos por haña informashon. Nos tin Jerry Semper kaba na liña? No, ta den paina. Jerry ta sosegá su kurpa ainda. Dus pa mitad di dies ten nos lo tin kontakto ku Jerry Semper pa nos sa kon e e bakunashon ta bai. Loke ta loke ta parti enseñansa Minister Cruz a anunsia kaba Minister Cruz a anunsia kaba 28 skolnan ta habri trobe pa tur hende tur alumno mester bai skol. Mi sa ku ta asina bo tende pasobra ami a lesa tambe riba website di gobièrnu un habrimentu parsial ke men mi ta kere topi importante pa nan sali duna klaridat riba e parti aki. Pasobra bèrdat tin zonidonan ku tur alumno ta bai skol bèk, pero si bo lesa loke ku nan ta bisa, e ta e e e título di e e e parti riba e wèpsait di gobièrnu mes ta bisa un abrida parsial. Anto pa mi e palabra parsial ei en todo kaso no nifiká ku tur mucha ta bai skol. Kebè mi ta kere sigur importante pa klara esaki, klarifiká esaki den kualke un rueda di prensanan promé ku dia 28, di manera ku hendenan realmente por sa bèrdat ta kiko tin intenshon. Oyentenan, sorry, Rochelle, nos tin señor Dòkter Semper na liña. Señor Jerry Semper, kon ta bai? Son mi amigo Dorene, feliz dia. Kon ta bai? Bo stem ta sona alegre, Jerry. Yen speed, gana di traha, sintiendo nos bon, contento, nos ta bayendo dilanti. Cuanto e cifra magico ta, Jerry? E cifra magico. Di registracion, ainda nos no yega na, un bek nos yega na otro nan. Corecto. E e cifra magico di registracion a pasa 74 mil. Mi no tin exacto, pero nos a pasa 74 mil registracion. 74? 74 mil, nos ta mas cu 74 mil. Meneer Irrealista bisa 74. Pero Jerry, si nos sali for di punto di bista cu give and take nos tin 150 mil habitante, ta nifica cu nos a yega mitar di nos poblacion. Corecto, pero bo tin cu corda cu nos ta mantene cu nos tin entre 20 pa 25 mil indocumentado y bo tin cu conta nan hunto cu e 150 mil. Paso esaki ta un asunto di public health, un asunto di un enfermedad infeccioso, cu men bo mester mester conta nan den, nos no sa cuanto nan ta, pero miyo nos schat di mas cu di menos. Oh, no. Ey, bon noticia, E bon actividad noticia. ta, ta sigui, Jerry? Abli? E actividad pa vacuna ta sigui? Corecto. Nos ta manera nos ta bisa, nos tin tur e localidadnan, Marina Bases. Awe ta ultimo dia cu nan por yuda nos. Nos ta mas agradecido di nan. Esey a pone cu logisticamente hendenan cu tin di dos vacuna di Pfizer tin cu move bay pa WTC. Esey nos a menciona den siman caba. Pues nos ta bay haci parti meinta na WTC. Nos ta bay haci e di dos shot di Pfizer y pa separa e vacunanan. Parti atardi nos ta haci Moderna, ya cu tin bru posibel di posibilidad pa brua cos door di otro. Tur hende sinti nan safe, tur hende por sinti nan trankil pa yega. Cos ta cana, cos ta cana. E mensahe ta yegando. Jerry, kico ta bo meta? Ki cuanto hende abo cu ta haciendo esaki loke yega? Idealmente 175 mil. No, no, no. Claro. Ya mi ta core cu fuku di virus ey mesora, pero no. Laga mi splica. Na momentonan aki tin green light na mundo pa duna 18 plus e vacuna. Pues esey na Corsou ta 125, entre 125 pa 130 mil. Laga nos cu 125 mil. Di e 125 mil ey, si nos por haya 85%, 106 mil hende, nos ta super hopi contento. Bo ta mira si cu rond mundo, ora bo cuminsa yega ban di 60%, 65% e ta cuminsa slow down. Slow down, E si. Pasobra bo tin den un sociedad hende cu ta pro vacuna y bo tin den un sociedad hende cu ta contra vacuna. Anto, awor nos ta yegando se kendenan cu tin duda, cu tin pregunta y cierto di nan ca dicidi caba cu nan no ke vacuna, pero nos tin cu keda duna informacion, paso e virus si no ta drumi. Ja. Te cu mi awor mas cu nunca informacion ta necesario di como so esnan cu a bay dilanti manera nos tur den sala kinanan ta pasobra cu nos ta kere cu tin cu haci algo. Anto la nos bisa cu e prome cos mas facil ta esey. Anto ama bisa den nomber di Dios bo zien wel later. Awor Jerry, mi tin hunto cu mi kinanan un colega cu a caba di haya COVID. Corecto. Anto mescos cu ne lo tin hopi hende mas sifonan cu a haya COVID recientemente. Kico nan tin cu haci si nan toch ke vacuna? Cuanto tempo nan tin cu wala? Hopi bon. Na momento cu bo haña COVID seis luna òf ménos pasá, bo ta bai risibí un bakuna, pero e bakuna ei bo por hañ'é kuater siman despues ku bo tèst a sali positivo. Dus un bia mas, si bo tèst a sali positivo promé di aprel, e promé fecha ku bo por risibí e bakuna ku bo tin ku haña ta 29 di aprel. Anto, tin algu ku mi tin ku menshoná den esaki tambe. Awor aki investigashon a mustra ku lokual nos tabata bisa antes, bo ta haña un bakuna, ta posibel, pero RIVM i Hulanda a habri espasio pa tur hende ku si nan ke, nan mes por disidí, e ta optional manera nos ta bisa, pa bo haña asta e di dos bakuna. Dus e ta safe pa bo tuma bo tur dos bo bakunanan i tin hende ku ta bisa bo, por ehèmpel, tende, Mi a haña covid, mi ta haña, m'a tuma un bakuna e ta sufisiente, dor ku mi ta un hende ku ta biaha hopi, mi ke den e pasport ku bosan ta duna mi, mi dos stekernan. Esei por ta un motibu ku un hende por skohe, anto esaki ta desde ayera, nan por skohe pa tuma e di dos bakuna. Ok. Verder, ora ku bo bisa suffisant sera, dus Marina Kazerne suffisant sera. No, no ta suffisant. Bo basis Parera na na Sí, ja. Na Marina Basis Parera. Anto dei boso ta sigui ku mas lokalidat amplia of tur kos Sí, nos ta lokual loke nos ta hasiendo awor aki ta Sambil, Poli, SDK ku WTC i dentro di poko nos ta bai a menshoná kon nos ta bai den bario. Nos a tin un reunion te lat ayera kaminda nos ta harmando e plan pa bai den bario. Ku bus, ku henter un mobil team nos ta bai mas serka hendenan. Paso obviamente un ta tur hende tin gani kue un bus, buska un koi kareda, bin serka nos. No ta tur hende ta meskos. Si bo bai serka nan, nan ta mas inkliná pa tuma e bakuna, pero esei esaki tin ku bai mano a mano ku mas informashon den bario sekendenan. Loke bo ta ripará ku kaminda nos tur ta sinta wak rueda di prensa tur dia òf nos ta riba Facebook etsetera, tin hende ku ta hasi otro kos ku nan ku nan dia. Nan no ta wak rueda di prensa, nan no ta riba Facebook, esei ta bien posibel. Anto nos tin ku bai ku nos informashon seka nan mas direkto pa konvensé nan i splika nan kiko ta pasando pa nan tambe koperá i tuma e bakuna. No, mi ta kere si mas un bon idea, berdad, ku nos sinta warda hende bin seka bo, pero drenta bario pais kende mas importante pa bo por logra e sifra magiko ku ta 85%, Ante esei mi kere ku lo trese un tiki mas trankilidat. Mi tin un bon idea si mas. Angelo bo ta Sí, tin algu? korekto. Dokter Semper felis mainta pa bo tambe. Pa loke ta preguntanan ku pueblo ke sa efektonan sekundario ku boso por a tuma nota di dje tantu ende Pfizer i Moderna. Ta tin hende ku haña efekto sekundario ku bisa remarkabel bisa hey mi tin ku chèk tòg e asuntu aki? Niun niun efekto sekundario ku nos no a bisa ku nos ta verwagt. Laga mi kuminsá ku esunnan mas komun, doló i kurpa, doló i skarnir, kurpa kansá, keintura i doló na e brasa kaminda baña angua. Esei ta esunnan mas komun. E sierto síntomanan leve di alergia nos a mira, mas o ménos un 30 kaso den mas ku 65,000 persona bakuná. Esei tambe ta un bon porsentahe. Unu entre unu pa 500 pa unu pa 1000 persona por haña klir na garganta. Esei tambe nos a yegi menshoná kaba. Anto en bèrdat nos a mira algun di nan, mi ke sa nan tabata mas o ménos un dies hende, pero nada remarkabel abnormal ku nos no a verwagt òf menshoná promé. Awor, Dòkter Semper, kiko tin bèrdat? Pasobra tin hopi den pueblo papia e di dos vakuna ta mas fuerte ku e promé. Si ki hende ta bai manda un tiki den tenshon pa pa ta kiko ta bai bini. Bo por splika esaki si ta bèrdat si òf no? Pasobra ami ora bo pasa mi di dos vakuna mi sa bo no ami no sinti nada nada ku ta mas fuerte si. No, kompa Wambo, Angelo, bo tin suerte. Ami, mi, ma, nos a splika tende. E di dos bakuna e ta duna bo sistema imunológiko un bon training. Dus e síntomanan ta bai ta mas fuerte. Na ami bisa kon ami a sinti. Mi a sinti manera un dump truck a dal mi, anto mi a keda bibu. Asina ami a sinti. Malísimo, hopi dolor di kurpa, pero mi ta sa tambe ke dei dura mas o ménos un dia. Dus ora mi a lanta e siguiente meinta ku mi a bai drumi e anochi mi ta sirbi pa nada, pero e no tabata un sorpresa paso en general e di dos bakuna ta da algu mas duru paso ta e sistema inmunológiko ta hañando su último training pa prepará bo pa si akaso un dia bo topa ku kompai virus covid. Pues e no ta abnormal, no ta tur hende ta sinti e meskos. Dikon ami si, Angelo no? Siensia no por splika esei ainda, paso por ehèmpel mi dos mayornan di 84, ni promé ni di dos angua nan no sinti nèt nèt nada. Anto e ta esei si mi no mi no sa, nos niun no sa dikon esei ta e kaso. Mi tin un yu di diesseis aña, a bata pasobra mi a kaba di lesa ayera tardi ku nan a geef vrij Johnson and Johnson, anto ku na Merka nan a bisa tambe it's ok pa diesseis bai ariba. Awor na Kòrsou nos ta adaptá esei tambe? Bon, esei ta Johnson and Johnson, na Kòrsou nos usa Moderna. Moderna i Pfizer tur dos a entregá nan petishon pa bakuná mucha di 12 pa 18. Echo ta keda lo siguiente, Unu, pa Moderna ku nos tin na Kòrsou ainda e no a wòrdu aprobá. Te na ora e wòrdu aprobá lo no lo no ta riba plaso kòrtiku ku nos lo start ku mucha. Dikon no? E bakuna tin skarsedat di dje na mundu, tin skarsedat di dje na Hulanda, pues tin skarsedat di dje na Kòrsou. Bo tin ku kuminsá ku bo grupo di riesgo mas grandi ku ta 18 aña bai ariba. Nos tur ta nota den e sifranan ketu bai, danki Dios, ku bou di 18 aña si bo haña covid lo bo probablemente lo bo no bira hopi malu, e chèns ta mas chikitu. Nada no ta 100% bon por bisa nunka, nunka den un pandemia, pero bo ta wak sifras. 18 aña bai abou, chèns pa bira malu ta hopi chikitu, chèns pa fayesé ta kasi nulo. Eseinan alvast naturalesa duna nos un break. Dus nos lo keda konsentrá riba 18 aña bai ariba, pero ta bai yega un momento rònt mundu ku nos tin ku bakuná bòi 18 aña si nos ke yega herd immunity real, ku ta mas o ménos rondó di 85% di bo poblashon, no poblashon 18 plus so, pero poblashon kompleto. Pa loke ta trata e sistema di vacuna, Dòkter Semper, awor aki hendenan ku ta bai e walk-in, e ta e ta keda konta normal pa SDK i tambe WTC i tin ke tu bai tambe e tres reinan, un pa un pa esnan ku afspraak, anto un pa esnan di 60 plus i esunnan ku ta kaba walk-in? Korekto. Yes, korekto. Pasobra nos ta purba stimulá mas tantu natural hende traha sita. Dikon? Pasobra tur e informashon ku nos ta tuma serka bo ya a wòrdu hinká. Dus ora bo yega serka nos, bo paseo ta hopi mas lié. Pero walk-in ta bai den un otro rei pasobra bo ta tuma un tiki mas tantu tempu pa registrá. Anto tin un kos nobo ku mi por menshoná awe ku hopi alegria. Investigashonnan sientífiko a mustra ku damanan na estado por wòrdu bakuná. E tèstnan ta kla, e sifranan ta konosí desde ayera, antayera. Hulanda a kompartí esaki tambe via RIVM i NVOG, ku ta Nederlandse Vereniging Verloskundigen en Gynaecologen. Pues nos ta adaptá esaki tambe. Tur dama na estado por wòrdu bakuná. Promé nos tabata bisa bai kòmbersá promé ku bo ginekoloog, ku bo dòkter di kas, ku bo vroedvrouw. Awor nos sa ku esei no ta nesesario mas i ta bai un stap mas leu. Na Merka esaki ta e kaso masha dia. Merka masha dia a bisa damanan na estado bosan tambe ta okey pa bakuná. Pero okey, Europa ku Merka ta kana pareu riba e kosnan. Nos ta skohe pa sigui sierto richtlijn di Hulanda. Pues esei tambe. Anto loke m'a pidi tur. mi managernan na lokashon duna e damanan na estado un VIP treatment. Laga nan kana den e rei di 60 plus. Ya nan no mester keda hopi riba pia, si nan ta pará pafó ya nan mester ta hopi den solo, etc. Pues un bon notisia mas, progreso. Finalmente, pa loke ta trata e parti di vakunashon aki, e parti di esnan no dokumentá, e ta kanando bon? Nan a respondé riba e yamada ku señor Semper hasi siman pasá? Sí, mi ta mi ta kontentu ku nan a respondé, pasobra manera bo sa, Angelo, mas yena un spañó probablemente no mesun no mesun bon. Sí, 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 anto mi ta gusta wak e joke nei. Nos, nos yu Kòrsounan ta inventivo, anto den tempu di stress aki ta hopi bon pa nos keda un tiki los, hè. Um, pero no, nan a respondé hopi bon. Nos ta komprendé den nan, den komunidat, um, ku hopi tin miedu di sali pa motibu di e roadblocks-nan ku kòntròl riba kaya. Um, nan, nan mester sa ku um, KPC ta na altura ku nan ta riba kaya pa bai um, bakuná. Nan no mester preokupá ku e parti ei. E kòntròlnan ta pa kontrolá e plachi di dia i no bo ku bo ta dokumentá òf no dokumentá. Pues um, ta un kuestion di konfiansa i sa ku KPC ta na altura, nan ta trahando huntu ku nos pa nos sali for e pandemia. Ke men di un ta manera nos ta pidi hende bin bakuná, anto nan ta para buska hende pa deportá. Esei no ta e kaso. Sinti bo trankil, bini. I e ta kanando. E ta kanando hopi bon. Ok, señor Semper, mi tin, bo sa tin mas pregunta? No, no, no. Ok, ok, si, no, mi tin desea señor Semper tur kos bon den e kaso aki i naturalmente éxito ku e trabounan. Danki, danki pa permití mi drenta den bosan prestigioso programa awe meinta. Anto ban sigui, Costa Cana, nos nos a hit un magic number siman pasá ku nos ta e pais number un na mundu den velosidat di bakuná, mas tantu bakuna pa kada shen persona. Si nos keda ku e speed aki, nos lo ta denter di algun siman sigur sigur, marka mi palabra, e pais na mundu ku e parti di poblashon, porsentahe di poblashon mas bakuná na mundu, anto mi ta firmemente kere den esei. Prome ku señor Sam bai, nèt dos pregunta kòrtiku. Un persona ku a pasa su prome vakuna dia dieskuater di aprel, anto den e kas aki el a hasi operashonnan grandi, pero ya ta a rekuperá hopi bon kaba i dia diesdos lo tin paso di dos. E por pasa di dos? E por dal bai trankil. Paso e e úniko kos ku operashon ta denter di 48 ora di bo bakuna bo no por operá. Den e kaso ku e baku e operashon ta trai lomba e por dal bai numa. Ok. Finalmente, what about un hende ku no sa ku el haña ku e tin covid anto el a bai bakuná tòg? Ki ki kiko kiko por pasa? Un hende ku ta kana ku e por ta asintomatiko e tine anto el a bai bakuná tòg. Korekto. Nèt nèt nada. Tin nuebe shen miyon hende ku a bakuná na mundu. Un gran parti di nan ta asintomatiko. Nan tin covid, nan no sa mes. Masha hopi di nan a bakuná. Bon por hasi nada ku esei. No lubidá ku e vírus i e bakuna ta hasi mesun kos. E ta stimulá e proseso imunológiko pa bo haña protekshon. Ke men di, si pa de kasualidat pasó bo no sa ku bo tin covid, ba pasa e bakuna, nada no ta pasa bo. Masha masha danki. Feliz dia. Yes. Danki, si. Tur kos bon. Tur kos bon. Feliz dia. Ok, Alison. Ciao. Ayo. Bon, ese ta nos amigo Dòkter Jerry Semper, enkargá ku esun ku ta monitor i sigui e desaroyonan di di bakunashon djaserka. Tin ku bisa ku nos ta trata na lokalisá i Ralis Jansen tambe pa e parti mas di maneho, pero nos no a logra den nos intento pa a haña i Ralis Jansen. Lo ta hopi druk. Pero mi ta kere ken lo ta un bon kos, ta plaser tene tene señor Semper mi minta, e ta motivá ke tu bai i tu tende ku nos tin 74 mil 74 mil hende kaba, anto e meta ta pa nos yega manera un 100 mil ei. Mi ta kere ku nos ta riba e bon kaminda, ta kere nos di parti di Radio Hoyer i e programa aki di sigui stimulá i rekomendá e hendenan pa shownan muri na de pèrdè. Ku Angelo nos amigo mes a bai bakuná, anto su anto e no kere bis'é. Hasta su libido a subi. Dus. Nos un gradisí, no manda un un saludo pa Yves Schoop. Yves Schoop, Te a pone ku mas ku ku mas ku mitar di e 75 mil ai a bai pa sobre. No, no, de verdad, e app di gai. No, Sambo, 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 app Sambo. Ata Roger. Isso como Roger mandei para subir Sambo. Si, Sambo. Isso é moderno, então. Mas eu pedi não, mas moderno. Então, e e meta ta final pa mas tantu. Si, mira. Hende bai vakuná. I ten, e siman ku tin mas kos a sosodé, mei mei di tur e lockdown aki, un di kos ku mi ta kontentu p'e, anto tiene no bai gust'é atrobe, shonnan, kampaña a pasa shonnan. Dus stop di heringa, stop di prote sigui propagá odio, rabia, vengansa den pueblo. Kampaña a pasa, ta momentonan di krisis nos ta bibando akinan, ta momentonan di resa pidi Dios na nos forsa pa nos pasa over di esaki, anto ora nos tin bida i salú nos ta sigui bringa atrobe. Nos esei lo no bai stop. Den e kuadro aki mi ke felisitá señor Kenneth Gisberta, sea bo ke òf bo no gust'el, No ta importante. Importante ta cu bo haña informacion cu e siman aki giro, giro a los. Dus e hendenan cu foi binti diesnuebe tabata warda riba esun tiki cen di spaar cu nan ta tin na giro por bay a bay tuma nan cen. Ma comprende diferente a bay caba y a haña nan cen riba nan cuenta, otronan via internet bankier. A manda nan sèn riba un otro kuenta, dus e hendenan aki por ta trankil. A Dikon mi ta felisitá señor Kenneth Gisberta? Pasobra e peor kos ku por a pasa ta si a deklará Giro bankarota. Tur hende lo a pèrdè nan sèn. Tur hende lo a pèrdè tur kos. E e e imagoschade tambe ku lo ta ta enorme pa e sektor finansiero na Kòrsou. Ta p'esei ami ta felisitá señor Kenneth Gisberta pa e logro aki, si e ta un logro. P'esnan ku ta kere ku e kas bai ten koste di Kòrsou, no ta bèrdat, señornan. Loke a sosodé ta tin un akuerdo, esta un fiansa, un fiansa. Nos tin un dia nos ta bin bèk riba esun di giro. Di Ralis Jansen, nos a yama un tres yamada ku nan ta skucha, nan ta skucha. No, e tei, nos yama ele. Señora Iralis Jansen, bon dia. Sí, bon dia Etienne, feliz djasabra. Konta nos. Na bo i na bo oyentenan tambe. Sí, no, danki, danki. Iralis, pa loke ku ta e maneho, kon ta, kon ta bayendo? Boso tin mane, pasobra un oyente a yama i puntra mi, kiko eigenlijk ta e planning pa djawoki pa aki un luna? Pasobra mi a komprende ku e e doel ta pa aki un luna nos ta kla, klopt het? Sí, pero otro ta e planning, tin bisa e proyecto ta kanando hopi bon. Pa fin di luna aki, te mindi esta fin di april, tur hende na Kòrsou di 18 aña bai ariba ku ta deseá na haña e bakuna mester por a haña esaki. Ke mindi esei ta e planning, anto p'esei tin e kapasidat a wòrdu kreá pa esaki tambe. Sí, nos wòrdu Jerry a bisa nos ku Santa Esta a pensa pa bai stali di un bus pa bai den pa bai den e pueblo, no? Korekto, sí, tambe nos ta trahando riba dje. Awor ban un ratu pa loke e ta e maneho. Nos tin entretantu na Kòrsou Pfizer, nos tin Moderna. Bosan tin intenshon di drenta ku Johnson and Johnson tambe? No, ku informashon ku tin chek awor aki, nos ta keda riba Pfizer ku Moderna. Met name Moderna, pasobra e Pfizernan ku tin awor aki ta pa e personanan ku haña Pfizer un bia kaba, pa nan por haña nan di dos shot. Anto nos ta kuminsá ku Moderna for dia sinku di aprel, anto ri esei nos ta keda kuné. O Iraly, stel ku si bo haña un pashènt ku ta bisa, Mi ta dispuesto pa bakuná, pero mi ke bakuná ku Pfizer, kiko kiko ta kiko boso lo bisa elei? Sí, no, lastimamente, ya, e Pfizernan ku tin awor aki ta pa e hendenan ku tin ku haña nan di dos shot, pero mi tin ku bisa ku e Pfizer ku e Moderna ta mesun tipo di bakuna, mesun efektividat, mesun tipo di bijwerking ku bo ta mira, ke mindi dolor riba brasa, un tiki kaintura, un tiki dolor di kabes, nan ta mesun tipo di mRNA, ta un vaccin, ke mindi. Práktikamente no tin diferensha entre e dos bakunanan aki. Señor Jansen ku Angelo Virginie por mix e ora di e kaso aki un hende por tuma un Pfizer kisas bira bai tuma un vaku e Moderna komo di dos shot? No, at least bo no ta hasié si dado kaso e pasa mes. No ke ta un problema, pero si un hende haña e Pfizer promé bo ta dun'é su di dos Pfizer. Si un hende haña e Moderna promé bo ta dun'é su di dos Moderna. Anto netamente p'esei nos ta traha bou di tur tur e reglanan di kalidat. Pa bo evitá ku e kos aki no por pasa. El a pasa así den eksterior, nos sa esaki, e no ta un problema, pero aki na Kòrsou p'esei mes nos ta duna un tipo di bakuna so na un lokalidat, pa evitá ku algu asina aki por sosodé. Awor, den kaso ku un persona a disidí el a haña su promé bakuna, ke disidí dòkter e no ke pasa di dos, Ki konsekuensia esaki por tin p'e? Ya, kor, bon, sigur kor semper si ku bakunashon ta boluntario, ke mende nos no por obligá wende pa tuma un bakuna. Ora bo haña bo promé shòt di bakuna, bo kurpa ta krea imunidat. Nos sa ku e bakuna di Pfizer bo ta krea un imunidat di sesenta i piku por shento. Ora bo haña bo di dos boost, ke mende e di dos bakuna, Bo ta krea e ora e inmunidat sufisiente ku bo mester. Loke nos sa tambe ta ku hendenan ku a haña covid den e último seis lunanan, nan kurpa mes a krea un tiki inmunidat kaba. P'e motibu aki nan por haña un bakuna so, anto ri e bakuna ei ta sirbi komo un booster. I mende e kurpa a mira e vírus un bia kaba, anto ri e ta bai mir'é pa di dos bia un pida. Di e mRNA dje virus, anto e ta bole boost su sistema inmunológiko. Pero si wende ta deseá di haña un bakuna so e no ke tuma su di dos shot, esei ta su, ya, ta su eskoho, pero bo mester si di dos shot pa bo por ta, pa bo por krea e inmunidat sufisiente. Ok, awor laga nos bolto even. Stel ku bo haña covid kaba, baña un shot, despues di dos shot, e ta hasi algu? No, esei tampoko no ta, esei tampoko no ta problema, e no ta daño. De facto, tin hende ku tin un grupo masha chikitu mes di hende, por ehempel hendenan ku ta sufri di sierto malesa, bo sa kaba ku nan kurpa no ta krea mesun tantu inmunidat ku un hende ku ta kompletamente saludabel. P'e motibu aki un grupo chikitu, mi ta djis menshoná unu spesífiko, por ehèmpel pashèntnan ku ta dialisá, si nan haña covid den e último seis luna, tòg serka nan bo ta duna dos bakuna. Pero esaki ta ègt un grupo masha chikitu mes spesífikamente. Pero pa tur sobrá di komunidat ta konta ku si bo haña covid den e último seis lunanan, ku esaki a wòrdu di tèst den un laboratorio, ku un bakuna mes bo tin sufisiente. Oh, Iralis, mi ta bai riba un tereno tiki teklish. No ta probá, no ta bisá, ta gewoon mi ta referí aki na notisia ku mi a haña first hand si di e presidente di Pfizer ku a bisa ku posiblemente binnen het jaar lo mester bai tin mester di un vakunashon mas. Di tres bakuna. Ku ta nifiká ora e di tres. Awor e pregunta ta, stel ku komo vast te staan ku mester di e di tres, e nos tin el pa by den ku ta Pfizer nos ta duna nan mes? Si, sientifikamente awor aki, ke men di awor aki informashon ku nos tin sientifikamente no ta prueba ainda ku bo tin ku haña un di tres shot. Pero si dado caso esaki bira cientificamente prueba, tin mas e ora y tambe e personanan cu haña Pfizer ta bay haña nan di tres vacuna. Mesun cos den caso aki nos no sa ainda no cu e covid aki por bira manera un griep prik cu ta tur aña bo tin cu hañ'é. Eseinan tur ta informacionnan cu awor aki ta den desaroyo, awor aki ta den investigacion. Tin men di actualmente nos no por bisa nada di eseinan, pero si dado caso nan bira realidad cientificamente prueba, Tin mas e ora i ta bai tin akseso na e bakunanan. Dòkter Jansen, un pregunta. Awor ate nos a kombersá ku Dòkter Jerry Semper. El a duna un informashon komo primisia ku hendenan ku ta na estado tambe lo por bakuná si nan ta deseá esei, den konsultá ku nan dòkter pasobra ya esei ta konosí na Hulanda di e kaso aki. Awor, di otro un parti, un hende muhé ku ta dunando su yu lechi pechu, e por bakuná trankil? Sí, esaki ta inderdat notisia nobo. Mi tin ku bisa ke bini ku hende muhé na estado tambe por haña e bakuna kompletamente safe. De facto, hende muhé na estado ku ta kore riesgo tabata haña e bakuna tambe kaba pasobra bo tin ku overweeg kiko ta mas risiko. Anto nos sa ku hende muhé na estado sigur si nan tin riesgo kaba pa haña covid na manera severo, dor di e embaraso nan tin aun mas riesgo. Ke men ta hopi bunita ku mundu sientifikamente awor aki a duna informashon ku hende men estado por bakuná trankilamente. Nos tabata sa esei kaba, pero ta mas bunita ora ku e wòrdu rekonfirmá. Anto ri inana nos tambe ta awor aki pa loke ta trata lechi di pechu, hende muhénan estado ku sorry, hende muhénan ku ta duna lechi di pechu tambe por duna nan sigui duna nan yunan lechi di pechu i bakuná. Esei no ta un problema. Ok. Bon, Iralis, masha masha danki pa tene nos di update. Nos ta desea pasa éxito, que siga la, kono bo ta bisa? Mi ta mi ta mi ta Que trein sigui kore. Sí, mi ta mi mal na spañol ku Jerry. No, que trein sigui kore. Sí, de facto riba e website vacuna punto cw. Pueblo di Kòrsou por mira ya a la minuut kuantu hende ta wòrdu bakuná. Anto awor aki tin riba 67.000 hende si mi no ta kibuká ku ya risibí un promé bakuna aki na Kòrsou. Nos ta riba e bon kaminda, p'esei nos ta keda duna informashon korekto, e informashon ku ta sientífikamente probá pa kada hende ora por tuma nan desishon pa nan mes. Yes. Ok. Danki. Danki pa tene. Sí, Itra. Aha. Sí, feliz dia. Ok. Danki. Sí. Sí, maar mi ta explica ora i tende parte di di nos kaba e capítulo di giro ta e sina ku um, gobierno di Kòrsou a hasi un apelashon di un petishon na gobierno di Hulanda Den Haag pa a presta via via Giro Holding un suma di 170 miyon. For di e suma di 170 miyon aki a paga tur kliente di Kiro tin un suma di 1.2 miyon. Dus si bo ta tin 2 miyon di spar na Giro, bo ta haña te ku 1.2 miyon. Kon ta bai paga bek? Simplemente e Giro Holding ku keda lantá, e Giro Holding aki lo mester kobra tur e plaka ku Giro tin riba kaya. Anto e plaka aki lo wòrdu usá pa paga e debe bèk na Hulanda. Esei ta e informashon korekto, esei ta e publikashon di Banko Sentral di for di 17 mart 2021. E pober trahadónan, kiko ta bai para di nan? Einan ta e punto. Mi tin masha hopi dokumento ku mi no por reveal pasobra ku. Korekto. Einan ta e punto pa mi, mi preokupashon ta e trahadónan. E loke ku e trahadónan a wòrdu ofresé awor aki. Mi ta haña un insulto. Sin mas, ta tin un grupo di hende ku a bai kas promé ku e grupo aki a haña nuebe luna di plaka. Dikon mi ta haña esun insulto? Pasobra awor ki nan ofresé nan tres luna di plaka. Siendo. E situashon a kambia entretantu na Kòrsou. Difísilmente e 125 hendenan ku ta na giro aktualmente ku bai kas, nan lo por haña un un fórmula di haña trabou mesora. No, pero. Dus e nan aki mester haña un un algo mucho mas responsabel, an bisa hasta igual ku nan koleganan ku bai ku bai promé, hasta igual ke esei, i ta un banko ku no ta sera mañan, pasobra shownan bo hecho ta ku giro ta sera, pero no mañan. Dikon? Pasobra bo tin un proseso pa kana, bo mester kabita bo jaarrekening hasi e overdracht na Giro Holding. A haña sèn bèk di tur hendenan ku tin sèn na Giro, ta e saldo nan ta haña. E saldo ke men nan tin debe na Giro, nan ta tin sèn di spar na Giro. Awor ke bo haña bo sèn, Giro a kita e debe ku bo ta tin serka dje. Pues Giro a haña sèn i no mester ta un problema pasobra Giro ta pasa bèk den e Giro Holding, lo kobra hendenan mesun kos tambe, bo mester por akomodá e trahadónan duna nan un mihó oferta. Pasobra loke tin awor aki ta simplemente nan ta haña nan ta haña sesantia, sesantia ki men pa kada aña ku bo ta na giro bo ta haña één weekloon. Pero e oyente por komprende ki ta un één weekloon, bo tin por ehèmpel un hende ta na giro e tin minimo loon. Één weekloon bo ta dividiel dor di 4.33 bo ta yega mas o menos na 377 florin pa siman. E tin dies aña ta traha e significa ta dies bia. Su weekloon ta 3600 pico florin e ta bay haña. Bo tin kita belasting tambe for dje. Pasobra un sesentia ta un bijzondere beloning, belastingdienst tambe ta bin kuminda bo. Pues mi ta haña noshanan. Esaki por miho. Mi punto ta ku bo a tuma e kurashi, bo a bisa ku ok, mi si ta keda, e otronan a bai delantá, mi si ta keda yuda e organisashon, so mi ta kere den dje, mi ta kere ku huntu komo un tim chikitu nos por hiba e lugá dilanti. A resultá ku lastimosamente e koi no a tuma lugá. Anto mi ta kere ku lo mínimo bo por premia esnan ku sí tabata tin e balor di a keda ku bo pa duna nan mesun kos ku e grupo ku a bai adelantá. I i i ta bai ta bai ta bai tin un proseso ku di mes no tur hende ta bai mesora pasobra bo mester kaba ku e afwikkeling. Ku e afwikkeling Tin afwikkeling ta keda normal tin un par hende keda. Korekto. Mi bisa. Pakiba ta anto pa komo bo komende ku ta bai bin un grupo nobo djafó ku nan ke bai no den e grupo ku bo tin bo tin omen bij scholing laga nan keda. Hasi uso di bo grupo ku tin. Shonnan, mi ta bai pone mi òf mi ta disponibel pa esnan ku tin mester di advis. Alison, mi ta wak bo, mi ta kere bo tambe semper tabata ta kla pa yuda. Dus si tin mester yudansa nos ta ei pa. Pa sali na vanguardia di. Anto i ken gratuitamente pa nan kere ta trabou nos ta pidi ta simplemente nos konosementu nos konosementu nos ta pone disponibel pa e trahadónan ku tin nesesidat di esei pasobra ku ya ta kos ku nos hasi diariamente den bida abo nan bo ami su den medio dus e koe no ta bai pa esei ta bai ku nos ta haña bo tin shen bintisinko hende mas o menos ta traha na e empresa aki. E kosnan a bai malu. Sigur no pa falta di e trahadónan, pero pa gerensia, pasobra bo a komprendé e lema ta ta, Donde manda kapitan no manda marinero. Dus e grupo ei ta na korte, ta na OM pa sigui ku e kaso si òf no. Pasobra tin un keho duná kontra gerensia di Giro pa e maneho ku nan hiba, e malversashonnan ku a tuma lugá den e lugá. Anto mi ta bisa ku eseinan tin ku sigui nan kurso, ta na trabou ta e trabou tin pa e e parlamento nobo ku ta sinta, pasobra dado momento mester bini un klaridat si si e problema ta ku no tin hende sufisiente mankracht na OM Pa hasi investigashon aki, anto mester pone e plakanan disponibel pa buska hende pa hasi e kaso aki, pasobra no ta hustu. Hendenan ku a pensa ku nan por hasi un karera awor ta konsiderando pa bandoná e pais, pasobra e suma ku nan lo haña di afluing aki lo no yega pa net net nada, anto bo tin un situacion tambe. Perspectivanan tambe ta mal. Correcto. Si, pasobra e mercado entre tanto ta saturado, mas tanto hende sin trabou. Mi ruman den covid aki, ma e hopi lugar lo bay cera, pasobra bo wanta seis siman cera, si tur dia bo ta draai basis di tur dia, Awor aki sigur ta ku hopi kompania despues di covid aki lo mester sera nan porta. Un oyente ta puntra ki por nada. Si oyente, nos ta menciona por nada. Etienne Rosario no ta no ta buya nos ta haci. Nos no sigur no riba lomba di hende ku ta bai perde trabou. Korekto. Nos no mester disen e nan. Ami ta traha ku corporates nan, kompanianan grandi ku ta mi kliente, anto mi tene sufisiente bon ku mi yunan por kome. Anto si mi ke pa Mi rekasao ki prosperá, mi ta duna man pa otro hende tambe por kome i nan yunan tambe por kome. P'esei nos t'ei. Ami ta kere si mas ku Giro tambe ta skucha nos. Ami minta Banko Sentral ku ta esun ku ta esun ku bou di kual Giro ta kai bou responsabel pa Giro, nan tambe lo por bisa shonnan e loke nos a presentá aki nan no ta sufisiente, e no ta korekto, e no ta hustu. Anto mi ta kere ku SOA tambe si mas lo no por duna Ok pa ontslag hendenan aki pa motibo ku bo tin un situashon ku nan tin ku presentá nan sifrasnan. Mi ta duda ku Giro su sifranan ta dje malu ei ku nan no por hasi un mihó oferta pa e trahadónan. Otro punto, promé ku mi nos yama George Hernandez, mi tin e punto di mi a tende ku a sali un, ta un rapòrt bieu kaba di Rekenkamer. Tin. Zonidonan ta zona over di ken si por pasa screenings of no. Ayer maya un cosa di Charles Cooper ta bisa mi ainda ni e formador no a caba wordo di screen. Pues e ta asumiendo cu. Kon e ni gobernador e formadornan wòrdu di screen te pa pa papia over di screening di minister. E problema ta ku MFK a bisa adelantá, mi sa ku ta kòrda esakinan ta nos minister. Anto di nashonal tambe tin mesun kos. E pregunta ta lei di screening ku ainda ta riba mesa ta bisa un manera un tres kos. Si bo tin un veroordeling. Si lugarnan ku bo a ha, ku bo a traha na dje òf ku bo ta tin partisipashon na dje a bai fayit, bo no por pasa screening. Bo sa di e lei kos ei, toh? Artíkulo shete di e lei di screening ku nos konosé na 2012 ta bisa bon kla di artíkulo shete a ku bo wòrdu tin un veroordeling, dus bo tin un vonnis ku ta bisa ku bo a hasi, bo a kometé un strafbaar feit, un misdrijf. Bo no por pasa screening. No pia di verjaring. No. No ta pidi nada di verjaring. Si, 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 si. Mi ta, mi ta kòrda pasobra. Pero trobe, mi ta kòrda bo palabra, pero trobe nos tin e proposishon di partido MFK ku ta e partido mas grandi di ku a gana elekshon a proponé señor yuda mi ku e nòmber di e proposishon pa e formador. Russell Martin. No, Russell Martin. Russell Martin, donde ku ta biba afó. Korekto, e no inskribí na Kòrsou. Su kredensialnan ta Korekto. difísil pa nan bia den. Enton rei, señor Chester Peterson, probablemente mi ta kere ta un kuestion di un par di dia mas, lo e wòrdu anunsiá ofishalmente ku e ta biba e formador. Anto e formador, di akuerdo ku nos leinan, lo tin ku presentá e kandidatonan despues ku nan pasa screening na gobernador. Anto mi ta kere ta un kuestion ku e mes por husga. Ku e persona aki mi no por draha for na na gobernador pa pasa screening. Anto gobernador momento ku e risibi e kandidatonan mi ta duda ku e gobernador aki lo basila korekto. Pasobra bo ta tin e periodo ku nos a kaba aki dos kaso di hendenan ku durante di e gobernashon mester a bai kas pasobra artikulo dieseis ta bisa bo na momento ku e minister bira sospechoso e mester ban. Dus mi ta kere tuma risiko ei. Rochelle a puntra ku si tin verjaring, si ta bo ta puntra ku ei, no? Si, ta mi ta, no, pasobra eigenlijk e henter kombersashon a kuminsá so na momento ku nos a tende nòmbernan, en bèrdat mi ku bo mes tabata papia enton mi ta bisa bo nou, segun ami tin poko vraagtekens riba asuntu di verjaring pasobra eigenlijk abo a menshoná verjaring òf nos tabata papia asuntu di verjaring, anto mi punto tabata ku sigur pa loke ta trata zedendelicten, No tin sprake van, ke men no tin mes sprake van verjaring. Den e kaso ei despues ku a sigui buska, boso a indiká ku e ta mas pió ainda, for tin un veroordeling. Ke men no sa ni papia di verjaring mas, e ta nit eens ter sprake ku ta tin un veroordeling ya kaba e persona no ta indiká òf e no por pasa e parti di screening ei. Dus ami ta kere ta un kos hopi hopi fervelo, mi ta kere tantu Partido Nacional komo Partido MFK den e kaso aki ta hopi importante pa konsiderá si es ku en todo kaso esei ta e e idea di di sigui ku e voordrachtnan aki tòg. Anto ami ta kere vooral Partido MFK. Mi ta mi ta kòrda manera ta ayera den debate ku a hasi e pregunta tambe na señor Pik Pisas en kuanto di e lista di MFK. Anto mi ta kere hendenan a konsiderá tambe ku el a kontestá na e momento ei ku nan a hasi nan huiswerk, nan a hasi nan esfuerso pa presentá un lista limpi etsetera sin hende kondená riba dje. Pues pa bo haña bo awor aki den un disputa di e magnitut aki. Mi no ta kere, sigur mirando tambe tur e desafionan ku ta pará awor aki dilanti di gobernashon, mi ta kere ta importante, ta bale la pena nan pone asina pa bo ranka sali ku un bochincha di e tiponan aki bo tras. Aunke mi tin ku bisa ku e pregunta ta mas bien den un kandidato so di MFK, pero dos kandidato riba lista di Partido Nacional. Nacional, tambe. Tin e asunto di e lider politico pa cu e rapport di Rekenkamer y tin e interrogatorio riba presidencia di e partido cu ta puntra di cu e pa loke cu ta e veroordeling, al dan niet cu ki peso esey ta, pasobra ta para veroordeling voor een misdrijf. Anto e di dos cos ta cu e envolvimento den un of otro compania cu den pasado a yega di bay failliet. Ojalá cu tur e cosnan ei ta bon, ojalá cu nan tin e suelto manera Charles Cooper, pasobra Charles Cooper di tene ki. Si nan bolbe bini ku e mesun koe kens aya ku mi, ku ya m'a demostrá kaba ku mi ta inosente, mi tin den un grabelton un gai chikí ku yama Charles Cooper Junior, mi ta sak'é anto mi ta pon'é dilanti. Mahestuoso. Serio. Ah, komo di? Charles Cooper serio. Pero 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 tin un kos si ta bon pa yenta sa si, E parti di liderazgo di Partido Nacional no mester un problema pasobra e señora no a wordo veroordeeld voor misdrijf. Ta simplemente un rapport ta tene di Algemene Kamer cu ta e mandaatregister. Anto e cos ta van de band pa ami sigur pasobra ta tin un discusion si ami como minister mandateer un empleado publico pa e firma cu ami mes lo no por firma. Esei ta di diskushon. Anto no ta señor Gesó ta e úniko minister ku a firma. No, pero si bo, si bo imaginá bo no ku abo komo direktor manda un di bo trahadónan duna e mandato pa kos anto di repente ami no tin mas Korekto. Mi mi bai kas anto. Esei ta di diskushon. No ta asina ku ta un staba feit a wòrdu kometé pa e señora Larmonie den e kas aki pasobra mari para i ken hopi hende ta tende tende Loke a sali den un raport, no no lesa e raport. Anto esei pa evita. Pero loke si mi ta haña di Rekenkamer mi sa ultimamente nan raportnan ta tendencioso. Pero e ta problema di Rekenkamer ta tene cuenta cu tin hopi info cu no ta lesa raportnan. Nan ta wak e kopnan bente afo, manera ora ki tin discusion cu a duna nuebe fundacion. 259 miyon. E ta kere ku ta gobierno ku este aña asina no no noshonnan e kos ta niun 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 no ta berdad simplemente Algemene Kamer su su kosnan bin achteraf door ku ta bin door ku e raport bin achteraf hopi bia por ehempel bo tin RK Centraal Schoolbestuur nan ta haña subsidio pero momento ku nan haña subsidio nan no entrega por ehempel nan jaarrekening i nan presupuesto ainda pero kico ta hasi ke si duna nan semper nan paga e mini skol ki fra skolnan no toch pero in ieder geval nos tin bek riba esei nos tin George Hernandez. Si George bon dia. Bon dia Etienne ku Alison bon dia i radio oyentenan bon dia. Sí, Rochelle tambe ta hunto cu nos. Ah, bon dia, Rochelle. Bon dia, George. George, kico bo a tende? Bo ta bay pa presidencia di APFO? Bon, corecto Etienne, manera bo a tende, ta asina mes cu den e congreso cu ta tin na april ultimo dia ocho cu nuebe cu diesinco, m'a postula mi mes pa presidente di APFO, corecto. Hopi great, hopi great. George, kico e Miembronan pa verwacht di bo di afo. Bon, manera bo mes ta, bo mes konosé mi tambe i Ken Allison bosan konosé mi tambe, mi ta un persona ku tin basta aña kaba den direktiva di afo pa mas ku binti aña kaba i tur hende sa mi trabou ku ora mi ta siele pa e miembronan mi ta siel na eer en geweten ke men ku loke mi bay hasi awor aki nan konosé mi kaba mi konosé henter e organisashon afo. Di dilanti te patras, mei mei te men ku vasto eksperensia riba tur e sektornan ku APFO tin representashon den dje, te men ku loke ku e miembronan lo haña ta ku e APFO ku lo bin aki lo bin un APFO kaminda nos lo bai dediká mas tantu tempu na nos miembronan. Manera bo san tur sa, APFO ta e organisashon sindikal mas grandi na na Kòrsou, bo bisa den Antillas, bo bisa Antillas tambe, pero ya nos no tin Antillas, kaminda nos tin miembro zowel riba Boneiru ku Sint Maarten. Loke ku nos ta bay hasi ta nos ta bay konsentrá mas tantu pa duna e mihó servisio ku nos por na e miembronan mirando e e partinan aki ku bo por bisa nos mester bisa ku sigur tin pari miembro ku tin pari kos ku no a bay manera mester bay sigur. Ku e parti di servisio ei nos lo bai peke op i pa nos duna e miembronan e e servisio ku nan meresé, ya asina ku nan por haña ku ora nan bini ku nan problema di rèksposisi nos lo atendé nan i sali nan na nan defensa. Awor, ba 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 tepe awoi un ratu, ku tur honestidat nos tin ku rekonosé ku APFO tòg, nan lo bisa aki, a dod un tiki. Kon, si, ki, ki, kon, kon bo ta prepará pa bai bole pone APFO bèk den e gareel di e APFO militante, e APFO ku ta. sali pa su trahadónan? Bon, mi a bisa mi ta un miembro ku tin basta eksperensia, ku eksperensia ku bo tin, ku bo tin ku bai ehersele awor aki ora bo ta mando di e organisashon. Pa ami mi ta wetele ku ta un parti ku mi por hasiele sigur ku e eksperensia ku mi haña i tur hende mester kòrda ami ta un di e miembronan ku a pasa bou di tres presidensia. Mi a pasa bou e presidensia di señor Bebe Royer, Mi a pasa bou e presidencia di señor Nacho Ignacio, mi a pasa bou e presidencia di di Wendy Calmes y tambe bou presidencia di señor Adri Willems. Ke men cu ami ta un miembro den bestuur cu conoce e organisacion APCO, mi sa precies con nos tin cu handle den dje y ta pesey mi a bisa awor aki ta e momento cu mi sa cu mi por haci e trabou sigur, bo tin e tempo tambe pa bo por haciele tambe pa mihor pa bo miembronan. I mi tin sigur ku nos lo sali di tur e problemátiko ku e organisashon ta tin. Nos tur sa no ta ta tempunan no ta tempunan fásil ku e organisashonnan a pasa. Sigur ta tin momentunan difísil sigur. Nos tur ta kòrda e e e e e inkorting di diesdos i mei por siento. E mente ta diferente kos nos ku e sindikato a pasa den dje. Bo ta tin e parti di e. E sector tambe di TGOA tambe caminda nos por sa con eynan tambe nos ta tin nos por bisa nos diferencianan di opinion cu gobierno ke men cu ta diferente cos tin pero mi ta bisa e experiencia cu mi tin esey mi lo bay pone dilanti pa nos por hiba afo caminda mester ta bek. Maya, hopi yamada, hopi pregunta di e no No departamentonan no gubernamental cu no ta den gobierno over di e parti di VVU. Con boso posicion ta bay ta over di esey of abo eigenlijk den. Bon, loke mi por bisa ta e parti di VVU pa e departamentonan gubernamental, pasobra nos por bisa ya tin parti cu a hacié caba. Ta men cu APO ta para habri p'e, nos ta sinta, nos ta negosha cu e. Nos bisa e tin cierto overheid en zeenan cu ya a hacié caba y caminda gobierno mes no hacié. Ke men cu APO ta para habri eynan, nos a sinta, nos a negosha, tin dos, tres compania di overheid en zee cu ya caba te cu e na bak riba e sistema di VVU, pero nan ta men VVU di e stichting of di e compania NV e ora ey. Pero esey nos ta para habri, mi mes a sinta den diferente negociacionnan di e cu e NV'snan den de cuestion di gobierno na sinta tambe den dje, pero ke men cu mi ta bisa ta un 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 parti cu AFA ta para habri p'e y sigur awor aki nos ta pringando tambe pa esun di ambtenaar, manera nos tur sa awor aki e ley a pasa ta bay el a worde den den centrale commissie, awor aki e tin cu bay Staten. I nos ta sinta ansioso pa nos wak e ora yega Staten, ya asina ku nos miembronan por bay ku a apliká lo bay disfrutá di e VVU. Pero si mi ta trese dilanti ku nos tambe ta bezig ku nele tambe ta ku e parti di e reparatiewet di e landsverhoudering pensioen ku tambe nos a pone nos kanttekeningennan riba dje ku tambe nos ta bisa ku esei tambe ta bini ya asina ku e VVU lo ta kompleto ora e Miembronan di APO ba ku nan por bisa ku nan a bak ku un bon proposishon di VVU, ya si nan por bai disfrutá di nan penshun e ora ei. Right. Ki dia boso elekshon ta? Bon, eigenlijk ta asina ki e fecha no ta stipulá. Normalmente e ta den periodo di kabamentu di yüni. Loke si nos a hasi den nos kongreso ku ta tin dia ocho ku nuebe ku dia sinku, Nos a instalá un komishon di elekshon i e komishon di elekshon ta esun ku ta bai fija e fecha i dia tin e elekshon. Mi, teniendo kuenta ku Covid, e, mi ta imaginá mi ku e elekshon e biaha lo ta otro? Bon, eigenlijk mi ta kere ku korekto mero bo ta bisa Etienne, ta e komishon di elekshon esun ku ta e órgano ku ta organisá Henter e e parti di elekshon di APO, e nan por bisa ku direktiva di APO no tin un say den dje, solamente ta ku ta e komishon di elekshon ta nan ta organisá e e elekshon. Kemien ku mi ta kere, mirando e personanan ku tin den e komishon di elekshon ta hendenan ku a yega pasa kaba den diferente elekshon ku APO ta tin, nan tin e eksperensia, mi ta kere nan lo tuma kontakto ku tur e personanan, instansianan ku mester tuma kontakto kuné. Ya asina ki ku dia di elekshon nos lo haña un elekshon trankil, rustig, tur hende por sinti nan safe, sali bin i hasi nan voto riba e kandidatonan preferí ku nan ke e ora ei. Stembiljet preto ku blanko of di kolor ta? Bon, e parti ei, e parti ei mi ta bisa ta komishon di elekshon esun ku ta disidí ta bai stembiljart òf ta bai elektróniko. Esei no ta den nos man di direktiva, esei ta den man di komishon di elekshon, ta nan ta disidí kon e elekshon tin ku bai. Anyway, George, resta nos pa desea bo éxito den e contienda. Tur cos bon y nos lo tin contacto cu bo prome cu e eleccion. Sigur, sigur, Etienne, sigur, Etienne, nos lo tin contacto, Alison tambe, nos lo tin contacto, Rochelle tambe nos lo tuma contacto cu bosan. Etienne, dis un cos cuartico mi ke trece dilanti, manera bo sa, bo a tende bosan tambe, bo sa trece parti di giro dilanti, mi ke bisa cu AFO ta bezig cu henter e parti di personal di giro tambe, nos a pasa e documento den man di nos abogado caba. Ke men ku m'a tende bosan sugerensia tambe, ku bosan tambe ta willing pa duna un man tambe. Nos di AFO ta bisa semper, mas hende bin yuda nos ta mas mihó, ta mas eksperto tambe nos tin. I sigur mi ta bai tuma e konseho ku bosan a, e petishon ku bosan a bini pa sigur mi ta bai tresé den direktiva di AFO tambe, ya asina nos por sinta ku bosan tur dos tambe pa den e geval di di ir aki konhuntamente ku nos abogado. Nos forma un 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 bloke pasobra mi ta haña bèrdat loke ku tin n'e momento aki no ta esun ku no sigur ta bisa ku ta esun mas mihó ku tin riba mesa pa e trahadónan sigur ku a keda a keda laborá den tur e tempunan difísil ku giro a pasa den nan a duna nan skouder anto nos tur tin ku lubidá esaki dia ora e parti di giro a bo bisa ya el a sera parsialmente i despues a habri bek. Kon e personal di Giro n'e momento ei a trata tur e hendenan? Nos tur ta kòrda nos por a weta tenshon e andandada di hendenan ku a bini i ku mesun sonrisa riba nan kara nan a trata tur hende masha nèchi mes ku tur e preokupashon ku nan mes ta tin. Awor aki bo ta weta Kon e e e plan ku a wòrdu presentá no ta un plan bo bisa ta un plan ku ta na satisfaktoria n'e momento aki pa e trahadónan. Pero nos di afa konhuntamente ku nos abogado nos ta bezig ku nele. Ok, hopi great. Dank, dank Batene. E koe mi ta kere na nomber di e trahadónan nan ta kontento pasobra mi tin ku rekonosé si ku ta tin un par di trahadó ku tabata un tiki mal kontento. Anyway, awor ki nan ta tende e bon noticia cu e cos ta den man di abogado y cu boso ta trahando como alma y curpa pa e por sali na beneficio di e trahadornan. Yes. Sigur, sigur, Etienne. Sigur, sigur nos ta trahando cu alma y curpa pa nos por duna e trahadornan un plan social sigur digno. Danki. Hey George, tur cos bon. Danki. Hey, danki Alison, tur cos bon. Danki Ronald, tur cos bon. Bon, si. Rapidamente, Ok, bon, pasa bon dia. Mi tin un anuncio toch, mi kier pa participé pasobra hopi hende por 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 bira nervioso. Over di No, no, pero en estado cu covid toch alweer? No, no, sí, no, sí, pa para Maar je maar puntra mi ki interes Angelo tin? Tres pregunta laatste. Serio, ha? Pero esaki ta un cos serio. Tin hende cu ta ta ricibi ayuda di Rode Kruis, di Rode Kruis pa parti di di pakete. Voedselpakket, ja. Voedselpakket. Traha cu gobierno bo? Correcto. Dus estamos en contacto aki na SOA. SOA ta esun cu ta encarga exclusivamente mi ta kere wak nan lo bira pasobra momento cu e parti di Rode Kruis a cay afo, dus tur hende cu ta haya e ayudo aki di Rode Kruis mester acudi na SOA. Simplemente busca informacion di e numbernan tin website di SOA, esunnan lo tin por bisiña ken cu ta por na bo facilita bo y mi ta haci un apelacion tambe na mi amigo señor Dois Gisberta e ta e sector director di SOA, ta un homber social, ta un homber ta den sindicalismo hopi aña, dus pa propaga esaki tambe pa e nan sa con mas facil nan por acudi na SOA di un of otro forma. Tur hende mester bai di nobo? No, mi ta sinti di cos. Esei si mi ke pa tur hende aplica di nobo, bo sa dicon? Pasobra Cual ta funciona? Seguro social. Ami ta puntra mi mes, ami ta puntra. Bo ouders tambe ta di Venezuela, no? Mi mama. Bo mama. Mi tata ta venezolano. Ke mende pa bosan sa cu nos no tin nada contra di estranhero. Pero un guy a bin cerca mi e di cu mi si ki ustedes son unos, anto el a pet un palabra cu mi. El a mustra mi tres carchi. Tres karchi di Rode Esei ami Kruis. tabata bay bisa, so ami ta kere juist e parti di aplicacion, mi ta kere topi great si eigenlijk den forma di un cooperacion Rode Kruis por pasa e informacion aki over pa SOAW. Anto eigenlijk bo ta tuma contacto yori bo ta mira caba ken ta hañando dobbel, ken kisas ta na Rode Kruis y ta tumando dje ki banda tambe. Kimen ami lo ami lo juist bisa pasa e file ey over. Anto de facto tira un control riba dje, mi ta imagina SOB tin su su back office cu lo por haci algo asina ei, di manera cu bo por saca afo esnan cu ya tabata ricibiendo e yudansa dobel, anto bo wak realmente ken ta esnan cu ta keda cu tin mester di e yudansa. Bo, anke mi punto ta ta si, mas bien, mi ta comprende boso parti, parti tecnico, pero mas bien awor aki pa hendenan sa cu pasobra mi ta imagina mi bo ta drenta un panico, drenta un ansha, Pasobra bo no tin nada wak. Uno ta, Correcto, uno, uno correcto. mester ta. Bo como tin dus nan mester ta na SOA, e parti di financiamento di voedselpakket ta bay over na SOA. SOA por fabor haci boso mes visibel y admisibel pa e grupo di hende aki tambe por come. Otro siman nos ta bay atende e cos di comun, mi sa cu bo sa atende e. Nos atende. E guy tin kleine man syndroom. Tur e con na tira riba otro. Pero Etienne, Pero nos Etienne, tambe papia cu pero e Etienne, presidente mi otro sa, siman. a, ami si ta kere masha cortico, ami lo no kere bay perde mas su tempo cu e cos ey, pasobra nacionnan tabata bisto un hecho cu ta cuestion di tempo cu e cos aki lo a bira un problema. Sí. E structura cu nan a scoge ta un structura di problema. Bo por tin un lider politico, un lider di, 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 di partido, un lider Un presidente di partido e no ta bay funciona. Pero ta parce, Alison, nos mete bisa si nos haci referencia bek tambe na tur e bululu cu tabata tin cu trabou pa Corsou, ta parce cu henter e pensamento awor aki tras di lantamento di partido politiconan ta ta birando un tiki problematico as in un pensamento hopi di doño para trae partido of. Bo a comprende cu nan a core cu. Cu nos amigo Calmes, sin partido, que mm. ta sin partido awo. No, e ta papia que tu bai di trabou pa Corsou, sí. Ma, ma, ma tende den varios entrevista. Nos tin primicia, no, ora cu na, escucha bon, no, ora cu na Tribuna Popular nos bisa un cos, ta no, pero, pero, ya. hopi difícil pa cambia. Que men ta masha como, te, si mi, si mi bisa cu, no, no. No, pero ya, a mi te kere, mi te kere cu um, e decisión a cai, de decisión mi te kere cu ta uno correcto, cu e grupo ai a trek terug, dus na lo no bai mete mas cu inter e organisacion ei, ta un bon decisión na tuma, pasobra, dus e grupo cu ta sostene, cu ta para atras di, di um, Trabou pa Kòrsou, Nan a tuma desishon ku laga Minister Calmes hasi i deshasí loke e ta bon, nan ta kla ku e kos ei. Ta un mion di desishon ku bo ta tuma. Nan ta sostené? No, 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 nan ta kla ku e kos ei. E grupo ei ta kla definitivamente. Pero ku ke ta bai komo Allison? Kon ke ke bai? Grupo Allison of? Kon ke ke bai ku grupo, loke ke ke hasi, e ta liber pa hasi loke e ke. Usando nan nomber tambe? Si e ke usa nomber of ke hasi su nomber, m'a komprendé ku e grupo ei a tuma distansha kompletamente for di e aktividatnan polítiko aki, simplemente mi komprende nan keda duna un man, anto nan a mira ku e kos aki no ta esun korekto, anto nan no tin ganashi pa e ko pa partisipá den e polémika i diskushonnan aki. Di informashon ku ami tin ta ta karse di dje ta ku nan a tuma e desishon ku e tin mag di hasi manera bo di loke ke ke. Pero bou di un kondishon ta no usa nan nomber ku e no ta representá nan i nan no ta para p'e. I i tur partido. Ami bisa ta e un kos pa nos kaso mi mama kira tu sa mi nos papia di nan so tur partido nacional tin problema aktualmente. Tin mas ta biniendo otro semana nos ta bai. Den tur partido. Den partido ku a gana elekshon den partidonan ku a pèrdè elekshon tur partido na Kòrsou Tin problema, pasobra e e hopi speransa, ora di hopi desapunto, des tur caminda tin e problemanan aki. Anto depende esnan cu ta noticia, nos ta atende esnan cu Nos ta bai bin cu un mas. No ta noticia pa mi. Esnan cu por logra tene cosnan paden, Correcto. ta scapa. Tin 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 un tambe ta biniendo cu yama trabao pa Kòrsou di di yeso a bira awor. Ah, es que ta nos amigunan. Ta Kòrsou di nos tur. Kòrsou di nos tur. Es bira trabou di yeso. Di yeso. Si mi komprende so e direktiva mi komprende a tuma retiro babay. Bon ya ta logis tambe si Amparo a hiba un kampaña pa su so y awor keda keda su so. Si, Kòrsou di nos so. Nos yega. Etienne ta bota riba mes. Sí, homo. Etienne por bata mes ku. Etienne mi por la goma mi me aquí. Rochelle te otro siman shanan ku Dios ke Alison tambe te naturalmente mi persona tambe te ta yendo den bon direccion di bira completamente salud. Tur kos bon. Danki. Yes, mi tambe ke gradisi. Bo a kaba di skucha tri. Mi ke tòg gradisi tur e bon deseonan ku mi a risibí e simannan ku mi no tabata tei trouwens. Joy tambe p'e baki fruta masha dushi mes. Au! Au! Ey, Robertico, ta pabo la bandera. Pero e tabata masha masha dushi mes pa skucha en todo kaso tur e bon deseonan di pronto rekuperashon. Anto mi tin sigur ku danki na esei tambe. Bo ta referí na intenshon di Joy, no ku bayendo feitelijk. Nos ta lag'é te United. Anto yentenan, te otro siman ku Dios ke.